Ukhamataw aka alwankasina identidad wakichäwimpi kutt'anitarakiki, purata marka markachirinaka, taqinitakisa aski urukïpan sasinaw jumanakaru, Bolivia TV tuqitpachasa arunt'anitapxarakta. Aka alwanxa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia tuqin irptirinakawa wakichäwin jikxatasipxaraki, jupanakampiw aruskipt'awayañäni. Akürunakan, akürunuwa, masuruwa sañäni, walüruwa, aka kunatixa elecciones judiciales, chhijlläwi apasiñapataki, mä kamach amtaxa jaysata jikxatasiwayaraki, ukhamaraki pasïrunakansa bloqueos thakist'antäwinakaw utjawayäna, uka tuqix kunjamasa jan walt'ayawayi marka markachirinakaru, uka tuqitsa irptirinakampi amuykipt'awirakiñäni. Ukhamax jank'akipuni arunt'asiñäni jupanakampi, aka alwan jikxatasiwa jiwasampi jilata Faustino Mamani, jupaxa Comisión de Medio Ambiente y Tierra y Territorio, aka CSUTCB tuqinaw jupaxa irptaskaraki. Jilata Faustino, aruntasiñäniya aka alwankasina markachirinakampi, aka CSUTCB tuqitxa kunjamakisa amtanakar phuqhawix utjaski. Bien, hermano, walikiwa mä jallalla, a nombre de la CSUTCB, ukhamaraki mä jallalla apayantma hermano Lucio Quispe, como Ejecutivo Nacional, nanakaw cuerpopapxarakta. Ukhamarak arunt'añ muntwa, a ver, marka markachirinakaru y markasanakaru, markanakatar taqinir arunt'añänxa, Qullasuy markachirinakar arunt'añäni jil. Nayraqat arunt'asixa, nayana sutixaxa Faustino Quispe, provincia Loayza, segunda sección Sapaqui, uksa tuqut ayllt'ata jutawaytan, aka CSUTCB ukat irpxart'ir, ¿no? Chiqanchiri, thakhinchiri, yanapt'añataki markachirinakaru, markasatakkamarak. Uka arunakampi sistwa Qullasuy markanakaru, aski alwapan sasinan arunt'anipxsma marka markachir kullak jilanaka. Jallallakipxaray jilata Faustino, masiri uru, masür walüruwa aka tata Luis Arce Catacora Bolivia marka irptiri jaysawayi mä kamach amta. Ukhamata elecciones judiciales, aka chhijlläwi jank'aki apasiñapataki, ukhamaraki machaqa magistrados, jupanakar chhijlläwi utjañapataki. Uka tuqitxa, jumaxa jilata kunjamakisa aka CSUTCB tuqitxa, akhama jaysaw utjawayipanxa amuyasipktaxa. Bien, walikiw hermano. Uka, a ver, wali askiw, ¿no? CSUTCB-takiw mä awkiw, mä awkiw, marka markachirinak. Yatipxañamaw markachirinak. A ver, sumpach amuyt'as parlt'añäni. Markankirinaka, CSUTCB-xa mä awkiwa. Bartolina Sisasaxa mä taykaraki. Ukanak, ukat päyanitakixa, wali aski ch'amaw aka mara mantap ukanakan irnaqañax. Walja mantap ukpachawa utjawayxi, walja problemanak niya yatxaptaw markachirinakax. Jay ukamäkipan nanakaxa, wasür walürunakaxa, como CSUTCB nanakax chiqanchaptwa, thakhinchaptwa, presidenterus jinchut jït'atarak, ministronakar, diputadonakar. Chiqap aski markachirinaka, a ver, sañäni, markanakar, sum jumanakas markachirinaka amuyapxam. Justicia tuqunxa, wali aynacht'atuqtan, yamas camponkir jalinaka. Justiciaxa, qullqinitakikiw utji. Ukhamaw. Pobrenakatakix janiw utjkiti. Mä pobre sañäni, a ver, a veces ampar desvía utjapiniw juchanchasiñax, sañäni mä juchax jisk'it sañäni. A ver, mä wakit lunthat sañäni, mä wakit lunthat asis, o bien kuna faltan, qullqin faltas irptawayaspa. Ukaru jank'akiw yas, cárcel San Pedro, policianakas jank'akiw ukaru qatat nuqix, hasta mä kunakaspas ukham qatat nuqix, ¿no? Pero jach'a lunthatanakarusti sañäni uka, a ver, narcótico, ukat uka jach'a corrupcionnak 50, 100, 80, 20 millonanak lunthatapxi estadot. Ukataki jani justicia utjkit jila. Ukhamaw. Ukaw llaki markachirinaka yatiñäni. Jay ukatjamawa nanakaxa, jichhax chhijlläwix utjpanaya. Uka lunthat doctoranaka qhan sañäni, nina asxark sañäni, ¿no? Kallin jikxatasas sapxitpa, nuwañäpans, nuwapxitpan, saskakiw. Uka doctoranakaw jach'a lunthatax, uñaqir jaqit lunthatistu, uñaqir jaqit k'arisi. Jupanakaw fabrique ley. Chi jupanakaraki aka marka, aka Qullasuy mark irpxaruñtakixa, maya leynak, maya leynak. Qamiritakixa, leyxa walja pobre uñstayix, pero mä pobretakixa jani ley utjkiti. Uka wali llaki, na, ukat chuymaxa usutu, markachirinaka pobresan, qamirinakataki uka wal ususi. Janiw, ni presidente, ni, a ver, señor ministro de Justicia, uka qunt'at parlak parlix, mesapan, sillapan, Voy a hacer cumplir, pero nunca cumple. Jay ukhama, ukanaka jani phuqhäwi utjkit. Ukaw chuymax ususi marka, markachirinak, jumanaka taqi markachirinak, Qullasuy marka irpxarurinaka, jiwasarux ukaw chuym sint usuyistu. Jay ukatwa wasür waluruxa nanakax como confederación, janipin aprobajaspa declarasiptwa paqar willjt'ayañ. A ver, katthapiñani aka sañ qhan kamsat sañas sisnasa, aka wawanaka, a ver, kunat piensan sum uka leynak phuqhaypacha. A ver, entonces, phuqhayap cambiaspan. Entonces, yaqha, inach machiq mantirinakaxa, a ver, phuqt'ayaspa. Porque uka manqhan walja maranakaw irnaqapxi, justicia, mä 10, 20, 15, jay ukhamaw irnaqapxiritan markankirinak yatipxañamaw. Ukanakpix jakst'añäni. Yaqhapa jichhakiw tukt'ayapxi waynanakax. Ñäni derecho, penalista, jay ukhamanak utjiw. Pero ukanakaru janiw katuqañ munapxit. Kamsapxisa experiencia. Ya, walja mä pä kimsa maras, ukatxa politicañapaw sas, jay uka wal chuyma usus. Jay ukatwa nanakaxa jallallt'aptwa aka hermano presidente. Wasür aprobt'awayxi, jay ukham aprobt'awasa ukaru nanaka jallallt'aptwa, y ukhama ukar jallallt'asa jichhaxa jichhürut khursaruxa irpxart'aspa sasa. Jallallakïpan jilata Faustino, ukhamataw jupanakap aruskipt'asktan elecciones judiciales, chuqixaya, aka chiqa magistrados jupanakawa justiciax kunjamasa Bolivia markasan sartayatani, kuna amtanakas jaqukipaw utjaspa, uka tuqi, uti kunawsatix jupanakas chhijllawix utjawaykan ukaxa amuykipasirakchinixa. Jiwasampi jikxatasirakiwa jilata Eduardo Velo, jupaxa Comisión Social aka CSUTCB tuqina irpirirakichixa jilata, uka tuqit jumax kunjamakis amuyt'arakta, pasiri ururkanxa yamakisa, bloqueos thakist'atawinakaw utjawayäna, tata Evo Morales jupana arkirinakapatxa. Waliki, waliki, anchhit ratuna, jilata kunamatixa aka programa churapxista espacio, jumaru wali yuspagartsma. Ukhamaraki jallallt'añäni aka kunamatixa llätunka departamentos de nuestro Estado Plurinacional, uka taypiru. Ukhamaraki arunt'awayarakiwa anchhit ratuna, kunamati Regional Central Agraria Callumosa, provincia Inquisivi intiru jay ukhapacharu. Ukhamakipansti jilata wali llakiskañawa, nayrüru semananakaxa pasawayaraktana. Kunamatixa anchhita sikt'karakista jilata bloqueo de camino, ukanaka sit'antatanakaw utjäna, kunamati khaysa Chapare, Junt'u marka uksa taypina, ukhamaraki aka departamento de Cochabamba, uka Parutani, ukanakans utjarakïna, yaqha chiqanakans utjarakïnwa. Ukhamaw, ukhamaw. Pero, sin embargo, khitisa perjudicata jikxatasiwaraktana, marka markachirinaka, khitinakati campuna jakasirinaka, jilanaka, kullakanaka, ukanakawa perjudicata jikxatasiyaptana. Khitinakati qullqinïkaptana, o si no sapa phaxsi cubrirïkaptana, jupanakaxa wali kusitawa pasaskapxi, bloqueo de camino, uka bloqueo de thakist'antir jilanakasa, walikirakiwa jupanakaxa sumakirakiw tratasuyapxaraki, kuna suma manq'anaks jat'asuyapxi, suma, kuna manq'anakas atint'ata, umanakas atint'ata. Pero taqpacha jiwasanakax, autoridades sindicales, yatipxaraktanwa bloqueo de camino lurañaxa, ukana jiwasanakataki jani umas utjirikiti, ni manq'as utjirikiti. Entonces, akanxa mayni jila utjpacha, finanst'iri, qullqi pagt'iri, ukhama utjpacha, ¿no? Ukhamaw. Entonces, ukanakapanwa perjudicasiptana Bolivia marka, kunamatixa masüru, warüru, uka Asamblea Nacional, ukan diputadonaka aprobt'awayapxi, nanakas ukan en vigilia jay ukaraki declarasyapxarakta, uñjawayaptwa, qhantat'awayaptwa, 5 de la mañana ukar saw mist'utaskaraki, y ukarusti senadoranakas aprobt'awayxaraki, kunamati jilata presidente Arce, ukas hasta ley promulgawayxarakiwa, kunamatixa uka leyxa, 144, jay uka leyinak promulgawayxi, ¿no? Entonces, ukhamakiw pasawayaraki, sawayañ muntwa, jilatas, marka markachirinaka, Bolivia enterunaka, amuyt'asipxañäni, jani mayni jilampiki jiwasanak apnaqayasipxañäniti, y jupaw ajllawi, jupaw chhijllawayaraki, kunamati presidente Arce ukaru, khaysa Argentina markaru jawst'asana, jiwasanakaxa bolivianakamaxa caso lurasanxa, ukampiwa democracia recuperawayaraktana. Entonces, satawa, hermanonaka, jallallt'asipxañäni, taqpacha, amuyt'asipxañäni, mä chachaki, mä warmiki sarantapxañäni. Aski urukïpanay, ukham janir paskasasti arunt'awayarakiwa, anchhita ratuna, anchhita jichha arumata uruna, taqpacha comadrenakaru, llätunka departamentos comadres, jichha uru jueves uruxarakiwa. Entonces, sumakipä ist'apxäta, sasaniwapxaraksma aksa canal tuqita. Jallallakïpanay jilata, jilata, ukhamatwa jupapisa uka tuqinxa aruskipt'awaraktan. También se encuentra con nosotros el hermano Juan Carlos Toco, él es también es comisión de tierra en lo que es en el CSUTCB. Hermano, se ha aprobado este ley para viabilizar las elecciones judiciales. ¿Cuál es su opinión al respecto sobre los bloqueos también que hubo anteriormente? Bueno, hermano, muy buenos días. Un saludo siempre al pueblo en general y a las comunidades campesinas a donde nosotros representamos, como Confederación Nacional, a la cabeza de nuestro hermano Lucio Quispe, quien les habla, el compañero Toco, de la provincia de Velasco, del municipio San Miguel de Velasco. Vamos a saludar a nuestro idioma chapií sarupitay a toda la gente que está viendo este canal. Sobre la promulgación de la ley 144, mi respeto a nuestro hermano presidente, es el triunfo de las organizaciones sociales, el triunfo de la gente pobre, que realmente somos los que sufrimos estos tipos de bloqueos que no van a existir más, hermano, ¿no? Entonces estamos muy contentos porque se ha logrado lo que el pueblo pedía, entonces ya tendremos nuestros magistrados o autoridades correspondientes como debe ser mediante una elección, ¿no? Entonces veremos también hasta dónde, pero, hermano, decirle que la Confederación Nacional estamos de emergencia, no permitiremos más que haya bloqueos. Al final, estos bloqueos han sido financiados por la derecha. Hermano Evo también tiene que entender que ya no, ya fue, hermano presidente, ya tuvo su oportunidad. Es momento de dar un paso a un costado y dar apoyo a otra persona, hermano, ¿no? La renovación no solamente es la juventud, sino la renovación también es la gente que nunca ha tenido la oportunidad. Hermano Evo, usted ya es un multimillonario, así que tiene que dejar el espacio para que otra gente ocupe el cargo de este puesto, hermano. Apxaraki emergencia. Arxtawin jikxatasipxi sasinaw arsuwayapxi, janiwa juk'ampi jan walt'äwinakaxa utjañapäkiti sasinsa aka CSUTCB tuqina irptanakaxa aka alwanxa arsuwayapxarakiwa. Jilata Faustino, día tukuyxañataki kunanakampisa aka CSUTCB tuqit inasa amtanakax utjaskchi uka tuqinakay qhanañcht'awayañäni. A ver, hermano, sí, amtäwinakax utjaskakiwa, waljaw, ¿no? Markachir, ukat sata pasir arsukipiniñäniwa, de que presidente a presidente, aymar tuqun jananakaxa, como CSUTCB presidente pxaraktu, kamaw, kamaw. Ministronakan puqata ut'ayatarakiwa. Amtäwinakax, a ver, jila, aku, jayaspa parlaña, ¿no? Walja parlaña utji. Ukhamay, walja, walja. Pachaxa aymar arusanxa, walja. Utjaskiw amtäwixa, niyaw jilanakas sapxaraki, de que ukhakisp sasa, hermano Evo, khitaki, ya, ukha, umani qullq. A ver, sañän, hermano, uñch'ukischistu, uñtapiniw ukapax, ¿no? Entonces, sañäni qullqinixtaw, hermano Evo, manq'asxtawa. Ukatpï nanaka sapta ukham, mayam, mayam mantir aymar arun kamsaptsa, jan p'inqan, ¿no? Jan p'inqan, manq'añak munasktax, aka markat manq'artax, sasayku, aykum. Ukat saptwa, jan p'inqanixi, Evo, ukat. Más bien tukt'aypan yaqhanakar churañäni, amtäwix waljaskiw jila, amtäwix akat saptu, tukt'asi, san, thakirjama, mayacht'asiñän markanakan, markanakan camponakan utjaskakiw, Evo, Evo sasipkaki, pero janiy yatipkitix kunamarus markax saraski, ukat ukhamanakaw. Na ukarkwa jallallt'awirist aka llätunka marka, markachirka departamentoruwa, uka jallallt'awirista amuyt'asiñäni, mayacht'asiñäni, jan ukham t'aqa t'aq sarnaqañäniti, uka jallallt'awirista, hermano periodista, más bien jumaru wal ask yuspagarsma, Diosas khuyakpan, jay ukham sas mayt'añäni, jumatakis taqi aka irnaqirinakatak. Jallallapan, hermano. Jallallakïpanay jilata Faustino, ukhamaraki Eduardo Adelo, ukhamaraki Juan Carlos Toco, jupanakawa aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia tuqina irptirinakaxa aka wakichäwina arst'asiñataki puriniwayapxaraki. Pachanakax jank'akipuniw sarantaraki, ukhamapinwa aka wakichäwi tukuyañäni, ukat kutt'anisawa juk'ampi, wakichäwipix sarantataskani marka markachirinaka.